Mak ndak usah cerigis. Sebelum ijab kabul terucap, semua bisa terjadi. Emak akan lihat sendiri siapa yang akan menikah dengan Pak Yusuf. Dia apa dia? Terserah, terserah lu dah. Saya mau olahraga lagi, Mak, ndak usah ganggu. Olahraga? Bersedia? Waduh, siapa? Ya. Bang, kenapa jadi main usir-usiran begini, Bang? Kalian tenang aja. Tunggu aba-aba dari gue. Iya, Bang. Pada dasarnya perempuan itu cuma pingin didengar. Kalau semua isi hatinya sudah keluar, semuanya akan baik-baik saja. Nah, kalau dia ngomong, tolong dengerin. Gitu ya, Pak Haji? Iya. Iya. Gampang kan? Baik, Pak Haji. Terima kasih ya, Pak Haji. Sama-sama. Kalau begitu saya duluan. Oh, iya, Pak Haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Belum juga nyerah lu, Wi. Menyerah itu hanya untuk orang yang lemah. Selama ijab kabul belum disebut, hati Pak Yusuf masih bisa direbut. Wi, Wi, bener-bener kagak ada malunya lu ya. Yang nggak ada malunya itu Mak, masih aja nyampurin urusan orang. Ini udah sore, ayo Mak, masuk, mandi dulu, ayo. Apa, potong. Ciks. Assalamualaikum Mbak Bibi. Yusuf. Waalaikumsalam. Hati-hati dengan hati. Jangan mempermainkan perasaan wanita. Beberapa wanita memang bisa melupakan dan memaafkan. Tapi untuk wanita yang lainnya, dia akan membawa sakit hati sampai mati. Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Paman rencananya habis maghrib mau ketemu dengan Ibu Ani. Paman akan bicara dengan Ibu Ani. Iya, Paman. Nin. Ada kabar apa? Bang Rohmat udah mulai bergerak. Dia mau ngusir kelompoknya Karel. Terus? Dugaan gue sih besok bakalan ada perang antara Rohmat sama Karel. Yaudah Nin, besok lu jangan ke pasar makmur dulu ya. Gue takut lu kenapa-napa. Justru kalau gue gak kesana nanti Rohmat curiga. Yaudah deh, gue balik dulu ya. Iya. Bu Ani, Assalamualaikum. Assalamualaikum Ibu Ani. Assalamualaikum. Kalau Rohmat kalah gimana, Vi? Kita lihat aja. Siapapun yang bakalan menang, kalian belum bisa balik sana. Kalian butuh persiapan yang matang. Sabar. Dan kita pantau terus perkembangannya bagaimana. Iya, Vi. Mudah-mudahan Bule bisa nerima kenyataan semua ini ya. Yanti tuh malah takut Bule dendam, Mas. Takutnya Bule nekat. Insya Allah Bule nggak kayak begini. Gak, aku yakin. Ya Allah Akbar. Hah? Apa? Kenapa ngomong apa? Kalau ngomong tuh yang kencang. Bule nggak dengar kalau suaranya Napa itu pelan-pelan begitu. Apa Napa? Bule. Apa salahku? Apa salah ibu? Nah, apa yang ngomong apa? Bule mau kemana? Ah, kok masih pakai nanya? Emangnya nak apa nggak bisa lihat? Bule itu mau olahraga. Nak apa belum pernah lihat orang yang olahraga? Udah pernah lihat Bule. Mulai saat ini, Bule mau memutuskan untuk rutin berolahraga. Biar Bule itu tambah sehat, tambah langsing, dan tambah cantik. Susah ngomong sama Nak Apoy. Nak Apoy tidak pernah baca berita, tidak pernah mengikuti perkembangan zaman. Tidak usah batin. Bule permisi mau olahraga dulu. Wi, kemarin lu nangis-nangis. Sekarang lagu lu begitu. Jadi wanita tuh harus kuat, jadi wanita tuh harus kokoh bakoh. Jangan kayak wanita pasar itu, patah hati gitu doang langsung mengurung diri dalam kamar, langsung lemes. Udah kayak rambut habis kena kondisioner. Terserah lu dah. Yang pasti Pak Yusuf kagak jadi nikah sama lu. Dia nikahnya sama perempuan yang lain. Kok emak bisa yakin banget bahwa Pak Yusuf akan menikah sama wanita itu? Emak mau mendahului kehendak Tuhan. Kagak lah. Enak aja lu kalau ngomong. Emak nggak usah cerigis. Sebelum ijab kabul terucap, semua bisa terjadi. Emak akan lihat sendiri siapa yang akan menikah dengan Pak Yusuf. Dia apa dia? Terserah lu dah. Saya mau olahraga lagi, Mak, nggak usah ganggu. Olahraga? Bersedia? Waduh, siapa? Ya. Jangan deh. Oh ya nggak apa-apa, Paman duluan aja ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Haji. Ya? Neng Sari kok belum datang ya? Tunggu aja, sebentar juga nyampe. Ya Pak Haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Neng Sari. Kenapa, Kang? Akang mau bicara sebentar, boleh? Tapi Sari mau. Nggak sampai 5 menit, Neng. Mau ya? Tapi bicaranya jangan di sini. Kita cari tempat yang agak tenang aja, biar ngobrolnya tenang. Ya. Pak Haji, tinggal dulu sebentar. Oh ya, silakan. Assalamualaikum. Sebentar, Pak Haji. Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam. Nek. Mari Pak Haji. Loh,